Kedamtang Therepo niphai sirkep arni Chinthong ahavar along arphek kachotiki klembang atum pherangke athengno Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan ning kangsamse kachepaklang pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC keparlo Chinthong arphek kachotiki atum kedamtang There achiklo niphai pho arni Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan ador anam kachekroi lapen beha bepar aron kipi aputhak jasemet Chinthong arphek kachotiki arat atum ning kangsamse chepaklang. Labangso ahut arphek kachotiki abeha klembang atum pen kepachini pon ke lapu henlo. Kedamtang arni Chinthong Amri Broomstick Buyer Association pu keseng pon pen arphek abeha keklem atum aphan aron kipi pon thip, ador anam kipi pon lapen angtan pen kevang arphek kenam ponji atum aphan jordun longle puke Chinthong arat pen ke sodak pen chedondun thekthe. Athema lake arphek kachotiki abangphu abangphi atum aphan kelangrop asonsi mandetlo. Arphek kachotiki kesung keduk ke Broomstick Buyer Association atum ke chinine. Rong arat aphan kepasung chotji asong pulote rat atum kroi thekthe. Rong arat aphan kerapdun kangtung do pulote Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department aphansi arphek along royalty anam kepajum ponji aphansi choningri dam nangji. Arphek kachotiki arat ke keduk kelakdet arat saide. Lasi labangso asong ke angkur kave asong lo. Chinthong Amri Broomstick Association pu keseng pon. Lasi halaso keseng pon along ke je laso a-committee pensi jharu ador pathik ponlo. Halaso jharu ador kapathik atengsi nam pon longji lapen angtan abepari vang longle pusi laso committee atum kapathik pon. Lasi halaso a-committee atum kapathik pon ke nelitum Chinthong arat ke kroi thekthe. Athema hala achu kedamtang Chinthong Amri Broomstick Association pu keseng pon atum le ladak Chinthong along ke ke-ongdung ajharu nangklemdun kali. Dak Chinthong arat keduk keboi atum, heme jangre atum, ma ladak keduk keboi atumsi laso ajharu ke kachoklem. Kedamtang apor ahut rong asor thang chinidunde pin pen labangso asong keseng pondet pen ajok arphek kachojordunji aphan ta penang an akesung thek pon longlo. Kedamtang barla apor ahut arphek kachotiki kepan lapen kepangthai an kesung pen non la kachojor apor labangso asong kesengdet ke rong asor chedondun thekthe. Jharu kachojor pusitame netum akesung dokoklo, non kachojor apor ke. Kedamtang netum barikha chala netum kachotiki ko-an one kepan lapen ke netum kachopangthai, laso aputhak netum kachiki pon ko-an one akesung pensi netum non kachojor apor nanglitum a-committee, laso a-committee kesengdet ke netum rong asor mate netum Chinthong arat sitame netum nangchedondunde. Rat aphan arphek kachojor anam kebi pondet mate kepangdak pon ke rong asor ke chedondunde. Athema arphek kachojordun ke bang kenam ponji atum pen anam kachedon mate kachekroi pon alingsi jor ponpo. Sitame non labangso asong pen anam kejum nangkebi pikok ke rat pen ta ning kachingsamse do. Lapen Broomstick Buyer Association atum sitame kachojor dam ahut kepasiksak dundedetji aphansi kachiningri pado ponlo. Kenam, jharu ahormu kenam pu abang ke nelitum abang ke ador nangkebi pidet pu abang ke nelitum rat pen sita nelitum ining ingsamse. Lasi ador abang ke bepari atum abang ke bang ke-un alingsi nampo. Sita nelitum aphan la-an ador pensi nam nangji pu bepari atum nangkethikpi, laso alam abang ke nelitum rat pen ta nelitum ining kangsamse do lake. Hemari Rongphar reports, Karbi Anglong Live.